اعوذ بالله من الشيطان الرجيم Kawasar Bismillah Bismillahirrahmanirrahim Inna a'atayna kal kawasar Fasalli li rabbika wal har Inna shami akam wal abtar Surat ini sering dibaca oleh imam. Surah Al-Kawthar yang akan menjadi bahasan kita di maghrib hari ini bapak-bapak saya dan saudara-saudara saya surah al-kau Al surat ini berjumlah berapa ayat tiga ayat surat yang pendek tetapi masya Allah luar biasa dari faidah faidah yang dikandung di dalam surat tu al-kauzar surat al-kauzar dia disebut atau diistilahkan dengan nama al-kauzar Karena di dalam salah satu dari ayatnya mengandung kata Al-Kawthar. Apa makna Al-Kawthar? Yang banyak. Nah, itu arti Al-Kawthar. -Kaw, Al ya, eh, kau muslimin, bapak-bapak saya. Suratul Kawthar. Juga oleh para ulama menyebut dengan istilah lain. Selain dengan istilah Al-Kawthar. Dan ini dinukil oleh Imam Ar-Razi rahimahullah di dalam kitab beliau Mafatihul Ghaib. Beliau menukil sebagian para ulama menyebut suratul kawthar dengan nama surah il-muqabila. Suratu muqabila. Muqabil yakni maknanya yang menyandingi. Kalau saya mengatakan an yuqabila nafsuhu ilal ghair. Itu dia hadapkan dirinya kepada yang lain. Berhadap-hadapan. Maka suratul kawthar dia disebut dengan surah il-muqabila surat yang menghadapkan diri kepadanya atau surat yang menyandingi surat yang membandingi surat yang membedakan diri dengannya itu surat Al-Kawthar para ulama tafsir itu menyebutkan kenapa dia disebut dengan surah ilmu qabilah fa'lahal fawaid kata para ulama Kenapa dia disebut dengan suratul muqabilah? Karena kalau kita perhatikan suratul Kausar bapak saya itu datang tepat setelah suratul Al, al Maun. Maka dia disebut dengan suratu il suratul Ilmu Suratul Kausar Allah Subhanahu Wa Taala turunkan untuk menghadapi surah Al Maun. Karena disebutkan oleh Imam Al Razi bahawa suratul Maun itu adalah surat yang berbicara tentang empat sifat khas karakter orang-orang munafik Maka suratul kawthar adalah empat sifat khas karakter orang-orang mukmin. Maka dia disebut dengan suratul ilmu qabila. Surat yang menyandingi. Surah yang menyandi, menyandi. Kita mulai. Sesuai dengan tema kita bahawa salat adalah cara terbaik untuk kita bersyukur. Ayat yang pertama. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman. Ara'ayta alladhi yukadhibu biddini fadhalik. Alladhi yadu'ul yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Ah, baca artinya surya. kamu, orang yang mulus dalam agama, maka itulah orang yang menghargai anak yatim dan tidak mendorong memberi makan orang miskin. Sifat yang pertama itulah yang disebut oleh para ulama yang menjadikan ciri khas menjadi karakter orang-orang munafik al-bukhlu, bakhil. Pelit itu orang munafik. Pelit. Maka di sini Allah mengatakan ara'aita allazi yukadzibu bid-din ya Muhammad. Tahukah engkau hai Muhammad siapa sesungguhnya pendusta agama itu? Orang munafik maksudnya. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Mereka itulah orang-orang yang mengherdik anak yatim. Tidak sayang sama anak yatim. Tidak memiliki kepekaan terhadap anak yatim. Tidak memiliki rasa kasihan kepada anak yatim. Coba cek di tetangga kita. Mungkin ada anak yatim di situ. Tetapi kita kurang peka. Fadhalikalladhi yatim tidak peka terhadap menyayangi anak ya anak yatim. Terlebih baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam warahmatullahi wa wabarakatuh. Terlebih baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau adalah nabi sekaligus rasul yang merasakan langsung bagaimana rasanya menjadi anak yatim. Dan Allah sebutkan dalam suratul duha "Alam yajidka yatiman fa'awa." Bukankah Aku mendapati sebagai anak yatim wahai Muhammad, fa'awa, maka Aku memberikan kamu penjagaan. Maka kata para ulama, kalau kita lihat ke hakikat ayat ini, anak yatim itu lebih tinggi satu derajat daripada orang sempurna ibu dan bapaknya. Makanya wajar kalau anak yatim itu harus dikasihi, harus disayangi, harus mendapatkan perhatian. Makanya Rasulullah SAW mengatakan, Ana wa kafirul yatimi kahataini fil jannah. Nanti aku bersama orang yang menanggung beban anak yatim seperti ini nanti aku di surga. Karena beliau faham bagaimana rasanya jadi anak yatim. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dari semenjak kecil beliau sudah digerus anggota keluarga terdekat beliau oleh Allah dicabut satu persatu mulai dari bapak beliau di masa kandungan kemudian menyusul ibu beliau setelah beliau agak sedikit beranjak sebagai anak-anak yang suka bermain kehilangan kakeknya setelah itu beranjak dewasa kehilangan pamannya tidak ada lagi orang-orang terdekatnya setelah menikah dicabut lagi oleh Allah istrinya satu persatu dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala kata para ulama kenapa ayah Nabi Muhammad meninggal dari semenjak kecil kata para ulama Karena Allah Subhanahu wa taala ingin mengambil alih langsung pendidikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya anak yatim yang diwafatkan bapaknya terlebih dahulu ada isyarat mengarah ke situ. Ingin Allah ambil alih pendidikannya langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan itu terbukti di potret peradaban kita, agama Islam. Umumnya ulama empat madhab itu mereka lahir sebagai anak yatim. tetapi orang-orang yang menoreh sejarah dan menjadi orang-orang yang dikenang di, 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 sampai sampai kita bahkan hari ini mereka adalah anak ya anak yatim imam masyafii anak yatim sayyid imam ibnu taimiyah anak yatim karena memang anak yatim itu dia lebih memiliki waktu bebas untuk melanglang buana untuk mencari il, ilmu pengetahuan beda kalau ada orang bapaknya atau orang tuanya ya kecuali kalau orang tuanya itu sudah memutus kasih sayang yang berlebihan silahkan anaknya dilepas untuk menuntut ilmu sampai ada surat kalaupun ini zaif riwayat ini tetapi bagus untuk jadi motivasi ketika Imam Ibn Taymiyah berada di luar dari daerah beliau karena beliau itu orang yang jarang pulang sibuk menuntut il ilmu Ibn Taymiyah tarahimahullah maka Imam Ibn Taymiyah itu tidak terbagi umurnya kecuali dua bapak saya menuntut ilmu dakwah menuntut ilmu perang itu Imam Ibn Taimiyah. Jadi memang beliau itu enggak ada waktu untuk berpikir yang sifatnya hal-hal yang tidak bermanfaat. Kalau enggak nuntut ilmu, dakwah. Kalau enggak nuntut ilmu, perang. Itu Imam Ibnu Taimiyah ta. Rahimahullahu taala. Rahmatan wasiatan ulama-ulama kaum muslimin. Ah itu beliau pernah sampai beliau mengirim surat ke ibunya untuk mengizin minta izin pulang ke ibunya. Apa kata ibunya? Tidak. Kamu pergi saja langlang -lang buana untuk menuntut ilmu, menuntut ilmu. Allahu Akbar. Maka setelah itu Imam Ibn Taymiyata rahimahullah bukan hanya harum untuk nama sendirinya tetapi untuk ibunya, orang tuanya. Yang sebagai orang yang paling pertama memotivasi beliau untuk menuntut ilmu. Dan setelahnya itu mengharumkan nama besar umat Islam. Makanya beliau disebut sebagai Syekhul Islam. Gurunya orang-orang Islam. Guru besar itu istilahnya ya. Ada beberapa ulama yang menyandang gelar Syekhul Islam. Di antaranya Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah juga menyandang gelar al-imam atau syaikhul Islam. Beliau juga disebut dengan istilah Imam Hujjatul Islam. Salah satu juga ulama kita Muhammad eh, Abdul Halim At-Taimiyah tarahimahullah ya Taqiyuddin Ibnu Taimiyah tarahimahullah juga digelari dengan Syaikhul Islam. Banyak potret peradaban kita. Bagaimana anak yatim itu menjadi terdepan di tengah-tengah umat. Dan bahkan kalau saya lihat bapak saya umumnya asatis as atau guru-guru kita yang berhasil itu umumnya rata-rata anak yatim. Nah, ha? umumnya anak rata-rata -anak, anak ya, anak yatim. Wallahu a'lam. Makanya itulah kenapa nilai ini disiratkan oleh para ulama. Ketika Allah mengatakan alam yajid kayatiman faawa, wa wajadaka kalzalan fahada. Nah ini yang pertama, yaitu Orang-orang yang menghardik anak yatim. Nah, di Indonesia kita punya budaya bagus, santunan anak yatim. Lebih bagus lagi bukan hanya sekali setahun. Ya, kalau bisa memang santunan anak yatim itu ya setiap hari. Ya harusnya memang kaum muslimin itu beberapa yayasan harus punya program untuk memiliki perhatian mengarah ke anaknya, anak yatim. Dan doa anak yatim itu terkabulkan. Doa anak yatim itu terkabulkan. Makanya bapak siapa ingin dikabulkan doanya itu ketuk pintu rumah anak yatim dan tinggal memperbaiki cara berbuat baik kepada anak yatim. Berbuat baik kepada anak yatim itu tidak mesti harus di acara seremonial, mengundang lalu memberi uang atau makan di tempat umum. Karena itu bisa menjatuhkan harkat, martabat atau kehormatan rasa malu dia. Saya anak yatim bapak saya. Saya pernah dulu merasakan santunan itu. Saya bersyukur saya dapat uang. Mau enggak mau karena memang kita pengen uang. Tetapi pas dikasih itu malu juga ya. Karena kelihatan gitu orang-orang enggak -orang punya ayah gitu. La ilaha Ya tinggal memperbaiki cara berbaik kepada anak yatim. Ketuk pintu rumahnya, datangin ibunya, berbuat baik kepada anak-anaknya. Secara kesendirian. Minta doa darinya. Ah, doakan saya supaya bisa saya nikah lagi ya. Ah. Insya Allah itu dikabulkan. <laughs> ya, doa anak yatim itu luar biasa. Taib. Kemudian itu orang-orang yang menahan hartanya dari memberi makan orang miskin. Ini orang-orang atau kaum muslimin yang tidak memiliki kepekaan sosial. Terlebih saat kondisi kita sehari ini. Pandemi hari ini maka di sinilah kaum muslimin diuji antara sebagian dengan sebagian. Untuk bisa saling memberikan rasa rasa empati, rasa kasihan antara satu dengan yang lainnya. Jangan sampai kita kenyang dengan makanan yang banyak sementara kaum muslimin atau saudara kita yang lain di tetangga kita masih ada yang lapar. Itulah orang-orang yang menahan hartanya dari memberi makan orang miskin. Setidaknya bapak saya ada agenda misalkan ya satu malam lah. Kita punya malam yang banyak kok dengan istri kita, dengan anak-anak kita. Paling tidak satu malam. Ajaklah anak-anak yang miskin atau mungkin orang-orang yang tidak pernah makan kita lihat susah makan. Ajak saja pergi misalkan ke situ ke depan. Ayo kita makan yuk. Nasi padang. 5 ribu, 10 ribu. La ilaha illallah. Ya. Makanya al-imam atau uh, sahabat yang mulia. Radiyallahu ta'ala anhu ibnu Umar. Sebagaimana pernah kita sebutkan di masjid ini. Beliau punya kebiasaan selalu berbuka bersama anak yatim. Selama satu, bu, satu bulan full penuh. Ya. Makanya Allah subhanahu wa ta'ala mencela tentang sifat bakhil. Kikir terhadap dunia. Di dalam banyak tempat Allah mencela itu. Salah satunya Allah berfirman, "Wa la yahsabanna alladhina yabkhaluna bima ataahum min fadlih." Jangan menyangka orang-orang yang bakhil terhadap apa dari keutamaan-keutamaan yang telah Allah limpahkan kepada dia, huwa khairal lahum. Itu lebih baik bagi dia, bal huwa syarrul lahum. Enggak, itu buruk bagi dia. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yaumil qiyamah. Nanti harta yang dia bakhilkan itu akan dikalungkan, diikat di lehernya pada hari kiamat dan diumumkan ini orang yang bakhil kikir terhadap dunia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda iyyakum wadh fa inna dh-dhulma dhulumatun al qiyamah jauhilah oleh kalian atau takutlah oleh kalian dari berbuat aniaya berbuat aniaya mengadu domba menfitnah suka membuat berita-berita palsu terhadap orang ha? atau menuduh tentang sesuatu berita terhadap orang itu aniaya Iyakum wadzul fa inna dzulma dzulumatun yaumal qiyamah. Karena sesungguhnya berbuat aniaya itu kegelapan nanti di hari kiamat. Lalu Rasulullah mengatakan wattaqush shuhha fa inna shuhha ahlaka man kana qablakum. Dan takutlah kalian dari berbuat kikir terhadap dunia. Karena kikir terhadap dunia itu merupakan hal yang sudah menghancurkan banyak umat sebelum kalian. Kenapa? Aihamalu ala ansafakudi ma'hum, wastahalu maharimahum. Karena sebab kikir terhadap dunia, sebagian dengan sebagiannya saling bunuh antara satu dengan yang lainnya. Benar tidak? Hanya sebab 500 perak, sebab 50 perak, ketengkar di jalan, ya di kopaja, hanya masalah 50 perak kurang barang atau bayarnya. Dibunuh di kopaja. Bahkan di parkir kita dengarkan kemarin, seorang premanisme. Preman yang suka malak-malak uang parkir di jalan karena tidak dikasih, karena kebetulan mungkin tidak ada uang, Sudah habis belanja di Alfamart, akhirnya apa? Keluarkan cerurit, akhirnya bunuh saudaranya. Padahal satu muslimnya satunya muslim. La ilaha illallah. Maka yang benar kata Nabi SAW. Dunia sebab orang itu pecah. Dunia itu sebab orang itu pecah. Makanya hati-hati yang mengelola dunia ya. Yayasan, sekolah itu hati-hati itu. Makanya guru kami itu Al-Ustaz Yazid Ibn Abdul Qadir Al-Jawas. Hafizahullah. Itu selalu mengingatkan kepada da'i-da'i. Untuk amanah dalam mengelola uang atau ikhwan yang diberikan amanah oleh umat untuk mengelola uang. Karena seringnya orang itu pecah karena uang. Kemudian wastahalu maharimahum karena sebab dunia orang itu tidak lagi memiliki urat rasa malu untuk menghalalkan apa yang telah Allah haramkan. Yang penting dapat, yang penting kenyang, ya sebagaimana yang dip yang dipertontonkan sekarang potret orang-orang atau orang-orang yang memimpin kita Menurut ya harta dari kekayaan umat atau kaum muslimin dimakan dengan secara zalim dikorupsi oleh koruptor-koruptor yang haus dengan dunia, rakus dengan dunia dan orang-orang yang jahat terhadap harta yang diamanatkan oleh umat atau manusia. Wastahallu maharimahum dan mereka menghalalkan segala cara untuk mereka mendapatkan dunia dunia. Itu tentang bakhil. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak membolehkan kita untuk bersikap bakhil. Ah, makanya Allah datang. Di ayat pertama di suratul Qawthar. Untuk menyandingi sifat ini. Apa kata Allah? Inna a'fainaka il Qawthar. Apa artinya surya di situ? Terusnya kami telah memberimu nikmat yang banyak. Telah memberimu nikmat yang banyak. Oh Muhammad. seolah Allah Allah ingin mengatakan. Maka kamu jangan bakhil. Makanya Rasulullah SAW terbukti potret sebagai kudwah hasanah di dalam masalah kedermawanan. Beliau itu kalau sudah sedekah lebih cepat dari angin. La ilaha illallah. Angin itu hus. Rasulullah lebih cepat dari itu. Saking dermawannya beliau di dalam bersedekah. Bersedekah. Sekaligus di sini kata Imam Ar-Razi rahimahullah. Dinukil dari kalangan para ulama tafsir. Bahawa ayat ini sekaligus menegaskan. Tentang maqam tingkatan Islam yang paling tinggi. Tingkatan Islam ada berapa tingkat? Tiga tingkatan. Islam, iman, Ihsan. Apa kata para ulama? Ihsan yang paling tinggi itu adalah ketika jiwa seorang muslim itu tidak lagi diukur oleh al-kam wal kaif. Tidak lagi terikat oleh nominal dan tidak lagi terikat oleh bagaimana timbal balik untuk kita mendapatkan keuntungan. Jadi dunia itu lepas sudah. Itu orang paling berdeka itu dan itu maqam yang paling tinggi. Ketika seseorang itu diuji keloyalitasannya terhadap agama Allah. Kalau kita kan masih mikir-mikir ya. Aduh, berat ini ya. Eh udah, masukin. Hah? Diuji ke Makanya orang yang paling tinggi derajatnya itu di agama Islam, orang yang memiliki kepekaan sosial. Itu orang-orang yang loyalitas terhadap sosial dan orang yang loyalitas terhadap agama Islam. Selain ibadah untuk dirinya sendiri dan juga ibadah itu bermanfaat untuk orang orang lain. Inna al il -kawthar. Kemudian karakter yang kedua, Ayat yang ke berapa? Ayat yang ketiga atau ayat yang keempat? Silakan baca uh, surya. Iya, ayat yang keempat. Artinya? Maka celakalah orang-orang yang salat. Mm Heeh. -hmm. Yaitu orang-orang yang lalai terhadap solat Orang-orang yang lalai terhadap solat mereka. Ini apa? Sifat karakter orang munafik yang kedua. Orang-orang yang lalai terhadap solat mereka. Lalai terhadap solat disebutkan oleh para ulama mengandung tiga arti. Lalai terhadap solat lalai dari waktunya, suka menunda-nunda waktu solat. Yang harusnya zuhur jam sekian dia tunda sampai waktu asar masuk. Akhirnya ditendos dua-duanya, dua, dua rakaat plus dua rakaat. La ilaha illallah. Kemudian kedua lalai dari solat yaitu lalai dari memperhatikan gerakan-gerakan solat. Makanya bagus Masjid Al-Qamrah untuk mengadakan acara atau kegiatan membahas tentang sifat salat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ketiga, lalai dari salat maksudnya lalai dari menghadiri salat berjamaah. Karena lalai dari menghadiri salat berjamaah merupakan sifat khas karakter orang munafik. Sifat khas karakter orang munafik. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala yurauna nas mereka orang-orang munafik itu apabila mereka beranjak pergi untuk sholat Mereka malas untuk pergi sholat itu Makanya kata al-imam Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu Walakat ra'aituna Aku melihat dulu para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam la anha tidaklah orang yang tidak menghadiri solat jamaah tidaklah orang yang tidak menghadiri solat berjamaah illa munafiqun ma'lum kecuali adalah orang-orang munafik yang sudah diketahui kemunafikannya Karena dulu di masa Nabi Muhammad SAW tidak pernah ada orang alpa untuk hadir solat berjamaah. Kalau ada orang yang solat di rumah, dipastikan itu pasti orang munafik. Hari ini bagaimana hari ini? La ilaha illallah. Ya, makanya berat solat berjamaah ini bapak saya. Nah, makanya itulah salah satu istihad guru kita. Ya saya enggak mahas mahus, masuk ke situ. Karena bahasan solat berjamaah bahasan yang berat. Ya. Makanya para ulama menyebutkan bahawa solat berjamaah hukumnya wajib atau sunnah. Wajib atau sunnah? Wajib. Itu yang paling mendekati kebenaran. Karena dalam ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, Ya ayuhal ladina amanur kau ma'al-raki'in. Eh kalian orang-orang beriman, rukuklah kalian bersama orang-orang yang rukuk berjamaah atau sendiri? Berjamaah. Dan di situ perintah. Dan itulah dimaksudkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa itulah yang beliau maksudkan ketika aku ingin kata Nabi Ketika solat ditegakkan maka aku datangi rumah-rumah mereka akan aku bakar rumah-rumah mereka. Itulah mereka orang-orang munaf, -orang munafik. Karena Nabi Muhammad SAW tidak pernah meninggalkan solat berjamaah dalam kondisi apapun, segenting apapun, dalam kondisi perang sekalipun solat berjamaah tetap ditegakkan. Kalaupun saling berkelotar, mbah, satu kloter salat lagi, satu kloter menghadapi musuh lagi. Sambil begini. Oh, sambil muhi. Ya. Nanti mungkin Ustaz fikihnya bisa menjelaskan. Ustaz, gimana cara salat untuk salat perang? Itu ada caranya. Nanti masuk satu saf menghadapi musuh, satu saf lagi salat. Satu saf menghadapi musuh, satu saf lagi salat. Saking tidak pernah Nabi Muhammad SAW meninggalkan solat berjamaah, berjamaah. Makanya ketika ada yang membahas bahwasanya Daf'u dharurah muqaddamun min jalbil masalih. Kemudaratan itu lebih didahulukan daripada mengambil maslahat. Apa kata para ulama? Tidak begitu pemahamannya. Ketika kemudaratan itu beriringan bersamaan dengan maslahat, itu baru maslahat dijatuhkan. Tetapi ketika kemudaratan itu sifatnya mauhumah, apa mauhumah? Sifatnya masih remang-remang. Sesuatu yang tidak diyakini. Kecuali kalau kemudaratan misalkan datang terpapar langsung meninggal di tempat misal begitu, Ah itu meyakin. Makanya bahwasanya hukum syariat ya duru Hukum syariat itu dia berputar bersama zahirnya. Orang zahirnya sehat, dia sehat. Jangan antum katakan orang sakit. Al yaqinu la yazulu Keyakinan itu tidak hilang dengan keragu. keragu. Tapi tentu di sini ada khilaf dengan para ulama. Antum jangan keras seperti anak ya. <laughs> kita saling berikan uzur antara saudara kita semua semuslim. tetapi jangan sampai orang yang solat di rumah Mentahdir orang yang datang solat berjamaah ke masjid. Ya. Makanya kata para ulama salaf ya bahwasanya di antara kaidah bahwa baik di antara kaidah itu disebutkan uh, Solat berjamaah dengan darurat-darurat yang ada itu lebih didahulukan daripada solat sendiri di ru, di rumah. Makanya menghadiri solat berjamaah kalaupun mungkin di masjid itu dengan renggang saf dan yang lainnya maka itu lebih didahulukan daripada harus solat sendirian di ru di rumah. Tapi tetap saya katakan di sini khilaf dengan para para guru. Ya. Baik. Jadi itu jadi berat solat berjamaah ini. Illa munafiqun ma'lum kecuali itu adalah orang-orang munafik yang sudah diketahui kemunafikannya secara secara pasti. Karena apa kata Abdullah bin Mas'ud? Wala innar rajula la yuhada bainar rajulaini thumma yuqamu fi saf kata Abdullah bin Mas'ud. Karena dulu kami ini kalau ada orang yang tidak bisa untuk menghadiri salat berjamaah, imma dia buta, imma dia tuli, imma dia sakit kakinya, maka dia akan dipapah di antara dua orang laki-laki dibawa ke masjid, ditegakkan di saf untuk ikut salat berjamaah. Tahu kisah Ummu Ibn Ibnu Ummi Maktum? Itu kan ada riwayat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau berkata, "Ya Rasulullah, aku ini orang buta ya Rasulullah." Dan tidak ada orang menuntunku untuk datang menghadiri solat berjamaah ya Rasulullah. Hah? Maka fa'alai ya uzurun ya Rasulullah. Maka apakah untukku ada uzur ya Rasul? Apa kata Nabi SAW? Falaka uzur. Iya. Untukmu ada uzur. Begitu ibnu ummi maktum mau berbalik badan. Maka sahabat yang mulia atau malaikat Jibril datang kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ditanya kepada Rasulullah, hal sami tidak? Apakah kamu mendengar suara azan? Di dalam riwayat lain disebutkan hal sami'ta hayya 'ala shalah. Apakah engkau mendengar suara azan hayya 'ala shalah? Laqad sami'tu ya Rasulullah. Aku mendengarnya ya Rasulullah. Idzan ajib. Wajib kamu datang untuk salat berjamaah. Padahal enggak ada orang yang akan menuntunnya. La ilaha illallah. Ya. Itulah sifat khas karakter orang munafik, yaitu malas untuk menghadiri salat salat berjamaah atau malas untuk menegakkan salat. Ah, maka datang ayat yang kedua di surah Al-Kautsar. Apa ayat Allah? li Rabbik. Maka salatlah untuk Tuhanmu wahai Muhammad. Untuk menyandingi di ayat yang keempat dari surah al ma, ma Ya, fasholli Maka salatlah untuk Tuhanmu wahai Muhammad. Muhammad. Ah, di sini menjadi tema utama kita. Kenapa Allah Subhanahu wa taala mengatakan fasholli? Kenapa tidak Allah mengatakan fata saddaq lirabbik? Kenapa Allah misalnya tidak mengatakan uh, uh, apa bersedekahlah? Tetapi Allah mengatakan salat. Itu menunjukkan bahawa salat cara terbaik orang untuk bersyukur. Ketika Allah mengatakan inna a'tainakal qausar, sesungguhnya kami sudah memberimu kenikmatan yang banyak wahai Muhammad, maka salatlah engkau wahai Muhammad. Nah, yang dapat yang sedang beli mobil, yang sedang beli motor baru, rajin-rajin salat itu ya. Yang nikah misalkan kemarin kedua kali rajin-rajin sholat itu. Yang nikah baru kemarin rajin-rajin sholat, ya itu cara bersyukur, cara bersyukur yang paling baik. Yaitu menegakkan sholat, menegakkan sholat. Dan cara memudawa mah kenikmatan itu memperbaiki sholat. Ya, yang ingin baik rumah tangganya, yang ingin baik hubungannya bersama istri, bersama pasangannya, perbaiki sholat. Karena sering ujung perceraian itu ketika sholatnya orang itu rusak. Makanya di dalam riwayat disebutkan man salat akhara Allah fi kulli syai. Siapa yang mengakhirkan salat maka Allah akan akhirkan ia dalam segala halnya. Itu terbukti itu. Orang yang suka telat salat biasanya orangnya kurang disiplin biasanya. Misalnya <laughs> masuk jam 7 dia datangnya 10 gitu ya. Nah, orang datang jam 10 dia datang jam 12 begitu. Itu biasanya cek aja salatnya. Biasanya orang itu amburadul di jadwal dijadwal salatnya. Fasalli rabbik, maka salatlah untuk Tuhan wahai Muhammad. Tayib. Ah, maka menarik di sini juga. Allah Subhanahu wa taala menggunakan kalimat li rabbik untuk Tuhan wahai Muhammad. Fasalli li rabbik. Kenapa Allah tidak menggunakan kalimat fasalli lillah? Padahal bisa untuk Allah mengatakan fasalli lillahi wanhar. Maka solatlah untuk Allah ya Muhammad dan berkorbanlah. Kenapa? Perhatikan. Li rabbik apa artinya Rabb tu Tuhan. Dari kalimat ini lahirlah pecahan-pecahan istilah seperti tarbiyah. Lahir dari kalimat Rabb. Rabb itu artinya Tuhan yang mentadabbur, yang menjaga, yang mengawasi, yang mengatur itu arti artinya Rabb. Jadi seolah-olah Allah ingin katakan, "Maka salatlah untuk Tuhanmu wahai Muhammad dengan salat, maka Allah akan menjaga perkaramu. Dengan salat, Allah akan menanggung masa depanmu. Setelah engkau meninggal dunia, Allah akan menjaga keluargamu, Allah akan menjaga hartamu, Allah akan menjaga asetmu karena salat." Maka seorang suami yang sayang terhadap keluarganya perbaiki salat. Kalau dia ingin dijaga masa depannya, itulah disebut di dalam ayat warafa'na laka dzikra di dalam surah di dalam surah Al-Insyirah. Makanya bapak saya, di antara nama lain juga suratul Kautsar ini disebut oleh para ulama setelah tadi suratul Kautsar, suratul Muqabilah, kemudian disebut juga dengan surah Al-Muqaddimah wa surah Al-Mutammimah. Pertama, kenapa disebut suratul Muqaddimah? Dia adalah merupakan surat pembuka dari surat-surat ayat-ayat pendek, dari suratul Duha sampai suratul Suratul Nas dan Suratul al disebut oleh para ulama tafsir juga dengan istilah Suratul Muqaddimah yang membuka sebagai pemula atau sebagai muqaddim muqaddimah. Muqaddimah untuk apa? Untuk surat setelahnya. Surat apa setelahnya? Suratul Ilkafirun. kafirun Suriah so, sibuk cetan ya. Sebenarnya nyata. oh, oh masyaallah. Suratul il Ilkafirun. kafirun Karena di dalam Suratul Kafirun, Suratul Kautsar muqaddimahnya. Mukaddimah untuk apa bapak saya? Karena suratul kafirun adalah surat di mana dituntutnya Nabi Muhammad SAW untuk berani mengkafirkan penduduk bumi yang tidak mau beriman kepada Allah. Jadi seolah-olah Allah mengatakan dari surat duha itu surat berbicara tentang kenikmatan-kenikmatan karunia-karunia yang telah Allah berikan kepada Nabi Muhammad. Maka Allah mengatakan kul ya ayyuhal kafirun. Ai ay inna a'tainakal kautsar sesungguhnya kami telah memberimu kenikmatan yang banyak wahai Muhammad. Qul ya hal kafirun maka kamu harus berani untuk mengatakan yang tidak beriman kepada Allah wahai orang-orang kafir la ilaha illaha. hari ini ada orang yang takut untuk mengatakan wahai orang kah? kafir Nabi Muhammad di dalam surah sudah dituntut untuk mengatakan wahai orang kah? kafir sudah azan surya kita azan dulu ya sudah azan oh tiga menit lagi makanya dia disebut dengan surah tu'il Muqaddimah untuk memukadimahi suratul kafirun. Ya. Karena Rasulullah SAW sudah diberikan nikmat yang banyak. Nah, sekarang timbal baliknya apa? Kamu harus berani untuk mengatakan wahai orang ka? kafir. Makanya kalau kita perhatikan susunan kalimatnya bapak saya, suratul falak, a'udhu birabbil falak. Kul a'udhu birabbil Al kafirun apa katanya? Kul ya ayuhal kafirun. Jadi Rasulullah diperintah oleh Allah katakan, eh Muhammad, Wahai orang-orang kafir, ya, kamu jangan menyembah apa yang saya sembah dan aku tidak akan menyembah apa yang akan kamu sembah. Sayyid dan juga dia disebut sebagai surah ilmu tami mutami surat penyempurna, ya surat penyempur surat penyempurna penyempurna dari kenikmatan kenikmatan yang sudah Allah berikan dari surat tuhah sampai surah Il Kausar. Inna afaina kal Kausar. Ya Muhammad, aku sudah berikan engkau keutamaan yang banyak. Coba kamu baca surat Zuha, surat Al Insyirah, terus surat-surat sampai surat apa? Ilma'un, Maun, penjagaan. Kemudian uh, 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 apa? Pertolongan, nikmat. Inna afaina kal Kausar. Falsali. Maka solatlah engkau, ya Muhammad. Makanya Rasulullah Sallallahu Wasallam tidak heran dalam banyak riwayat-riwayat disebutkan wajulilat li kurrat ainin fi salah. Aku dijadikan keindahan pandangan itu pada solat. Makanya beliau itu mengatakan apa? Arif ni bis bis Istirahatkan aku wahai Bilal dengan solat. Karena disitulah keindahan beliau. Ah, di dalam solat. Di dalam solat. Fasalli. Makanya Rasulullah SAW. Kana Rasulullah Sallam Ayu salli. Hatta tawarramat qadamah. Rasulullah itu solat sampai beliau punya kaki itu retak-retak. Kata -retak. Faham bahwasanya, cara bersyukur paling baik itu adalah solat. So, Sudah? Taib, silakan azan dulu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Baik, kita di ayat yang kedua. Atau fassalli Rabbika wanhar. Maka solatlah untuk Tuhanmu wahai Muhammad dan berkorbanlah. Sifat atau khas karakter yang ketiga dari orang munafik dibaca suryan. yang berbuat riya. Ya itu orang-orang yang mereka berbuat berbuat riya. Alladzina hum an salatihim sahun. Jadi pertama, sifat atau khas karakter orang munafik al-bukhlu, bakhil. Ya, bakhil. Imam Ali radhiyallahu taala anhu mengatakan al-bakhil ya'ishu al ya fuqara' wa yuhasabu al agniya'. Orang bakhil itu orang kikir itu, dia hidup seperti hidupnya orang fakir dan dia akan dihisap seperti hisapnya orang kaya. Dia enggak banyak menggunakan hartanya, tetapi dia akan dihisap seperti hisap orang orang kaya. Karena bakhil, bakhil terhadap dirinya, bakhil terhadap istrinya, pelit sama keluarganya, apalagi orang lah, orang lain sempit rasa hidupnya seperti ini. La ilaha illallah. Makanya bersyukur ya yang punya suami yang loyalitasnya tinggi itu. Gaji 2 juta habis bulan nanti kita cari lagi. <laughs> ya gaji 2 juta habis nanti kita cari lagi waktu ada uang ya udah kita makan bareng waktu nggak ada udah kita lapar bareng haallah itu kalau orang bakhil enggak orang bakhil itu pelit ditahan hartanya nanti habis sama ketika dia sakit nah akhirnya nggak kenyang sama dia yang yang ya, yang kenyang siapa dokter yang kenyang habis pakai sakitnya itu pertama al-bukhlu kemudian kedua apa tadi malas menghadiri so. salat atau salat atau malas untuk menegakkan salat. Kemudian ketiga yaitu orang-orang yang riya. Maka itulah Allah datang untuk menyandingi di dalam ayat yang kedua. Fa sholli li rabbik. Maka salatlah engkau Muhammad semata-mata untuk Tuhan wahai Muhammad untuk menyandingi sifat riya. Ya, bahwasanya orang-orang munafik itu riya baik terhadap dunia maupun terhadap akhir terhadap akhirat. Maka para ulama tafsir berbicara Kenapa Allah subhanahu wa ta'ala Di dalam surah atau ayat yang kedua Fasalli li rabbik. Apa makna lam di li rabbik? Lam di kalimat li rabbik, Itu adalah ruh untuk salat Fasalli li Berat, bahwasanya lam itu ruh untuk salat Sebagaimana Bahwa ruh untuk jasad Itu yang menghidupkan Itu yang menggerakkan Itu yang mengindahkan Orang bagaimanapun tampan dan gantengnya kalau dia tidak bergerak maka dia tidak menjadi indah dan pasti akan dibuang dikubur di dalam tanah. Ya tidak. Orang meninggal. Tetapi be maka begitulah salat. Ketika salat ruhnya ikhlas tidak ada, maka salat itu tidak bermanfaat akan dibuang oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka itulah yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inni akhwafu ma akhafu alaikum asy-syirkul as Hal yang paling aku khawatirkan menimpa kalian adalah syirik kecil faqila ma ya rasulullah apa itu ya rasulullah Ar riya ya ri riya suka pamer pamer salatnya pengin salatnya yang dianggap paling bagus makanya benah benahi hati bapak saya benahi ha benahi hati daira ha inallah apalagi hati itu merupakan anggota atau bagian yang ada di dalam tubuh kita yang paling sulit untuk dikendalikan Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ya Allah. Ala dinik wa ala ta'atik wa ala husni ibadatik. Bahkan boleh kita tambah wa ala sunnati nabi nabi. Itu salat. Kemudian yang ke sifat khas karakter orang mukmin selanjutnya itu adalah dia mukh mukhlis, ikhlas kepada Allah. Ah, kemudian karakter yang keempat, orang munafik. Itu apa? Enggan memberikan bantuan. Enggan memberikan bantuan. Kembali lagi ke ayat yang pertama. Orang-orang suka menahan harta hartanya, pelit enggan berikan bantuan. Tetapi kata para ulama tafsir, wa yamnaunal maun ada yang menyebutkan bahwasanya maknanya zakat. Orang-orang yang menahan hartanya untuk mengeluarkan hak hartanya untuk dizakatkan. Zakatul amwal. Orang yang sudah mencapai nisab, orang yang sudah mencapai haul, depositokan uangnya, depositokan emasnya, peraknya enggak dikeluarkan zakatnya. Ah, ini dia termasuk ke ayat ini. Sifat khas karakter orang munafik tidak mau mengeluarkan zakat dari hartanya. Ya, tidak mau hanya untuk dua setengah per persen. Itulah Allah yang Allah subhanahu wa ta'ala katakan. Kita salat isa jam berapa bapak saya? Oh selesai dulu. Oh tayyib. Kita nanti lanjut di ayat ter ayat terakhir. Wallahu a'lam bissawab. shawab wa hamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita salat dulu ya. Oh salat so selesaikan dulu baru salat. Oh tayyib. Hah? <laughs> Buka lagi. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah. Wa <tuk> yamna'unal ma'un. <tangan> Orang-orang yang menahan menahan hartanya. Kita kembali serius ya. Ya, karena kita bahas Al-Qur'an ini. Kita sedikit bercanda. Wa yamna'unal ma'un, yaitu orang yang menahan hartanya. Sebagian ulama menafsir dengan apa? Zakat. Orang yang menahan zakat ini bahaya Bapak saya. Orang-orang menahan zakat hartanya itu bisa mengundang musibah bukan untuk dirinya tapi untuk orang lain juga. Inilah yang menjadi problem kita hari ini. Orang-orang yang sibuk mencari sebab dari musibah itu secara zawahir, zahirnya saja. Tetapi tidak mau mendalami dari sisi maknawi. Kenapa musibah itu datang? Ya, ya bagus mencari sebab misalkan gempa sebabnya mungkin skala liternya begini mungkin. Ya pergesekan tanah atau bumi. Bagus tetapi jangan pernah kita lupa untuk kita mendalami dari sisi maknawi wama asabakum bimusibah fabimakasabat ahidikum wa ya'fu an katsir tidaklah satu musibah itu terjadi kata Allah kecuali karena sebab ulah tangan kalian sementara Allah itu sangat banyak sudah berikan maaf kalau bukan karena maaf Allah ini sudah hancur percaya atau tidak nah itu masalah kita sekarang problem kita itu kurang mendalami maknawi sebab dari musibah itu Akhirnya itulah kita kurang mendorong diri untuk bertaubat. Ya. Kurang mendorong diri untuk bertaubat. Makanya siapa yang ingin disudahi dari musibah ini? Maka seluruh elemen harus bekerja sama untuk kembali bersama-sama bertaubat. Pemerintahannya bertaubat kepada Allah. Rakyatnya harus bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Harus sama-sama. Jangan juga ustaz hanya nyuruh masyarakat taubat. Pemerintahnya enggak disuruh taubat. Tayyib. Makanya orang-orang menahan zakat disebutkan di dalam hadis-hadis yang banyak di antaranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda khamsun. Ah ini kata Nabi sallallahu Ada lima musibah kata Nabi. Ada lima musibah. Musibah. Idza tulitum bihin wa a'udzu billahi an tudrikuhun kata Nabi Muhammad. Ada lima musibah yang apabila menimpa kalian dan aku berlindung kepada Allah, jangan sampai menimpa kalian. Kalian di sini siapa maksudnya? Siapa maksudnya? Kalian di sini. Rasulullah berbicara kepada kalian. Siapa maksudnya? Para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya lima musibah ini belum pernah terjadi di zaman Rasulullah. Maha benar. Dari sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min alamat in nubuwa dari tanda-tanda kebenaran kenabian beliau. Khamsun idza tulitum bihin wa a'udzu billahi an tudrikuhun. Lima musibah yang aku, semoga kalian tidak tertimpa dengan lima musibah ini. Dua musibah karena sebab satu dosa, satu maksiat. Dan dua musibah lainnya dan menjadi empat musibah karena satu dosa maksiat. Dan satu musibah menjadi lima musibah karena satu dosa maksiat. Tiga mus tiga dosa maksiat menyebabkan lima musibah sekaligus. Ini umat Islam harus tahu ini. Agar antum juga tidak semata-mata hanya menyalahkan ah, pemimpin, menyalahkan presiden, menyalahkan ya, kita semua harus kembali. Pemimpinnya harus kembali taubat, rakyatnya pun juga harus kembali tahu taubat. Jangan, bukan momen untuk kita saling salah menyalahkan. Oh, ini karena sebab dia nih dipimpin ini ya. Akhirnya kita jadi begini ini. Nah, jangan begitu. Karena musibah itu bagian dari takdir Allah, maka jangan dicela, maka dilawan dengan apa? Kesabaran. kesabaran. Salah satu sabar itu bagiannya apa? So, solat dan doa. Perbaiki diri. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pertama, ha? "Lam tadhhar fahishatu fi qaumin qad illa fasha fihi wal auja." Tidak tersebar di tengah-tengah umat manusia al-fahishah. Apa makna fahishah? Ulama tafsir hadis mengatakan fahisyah di sini perzinahan. Tidak terzembar perzinahan di tengah-tengah umat. Pelacuran di tengah-tengah umat, perselingkuhan di tengah-tengah umat. Suami selingkuh sama istri orang lain, istri orang lain menyelingkuhi suami orang lain. Hah? La ilaha illallah. Banyak enggak di Indonesia? Sebab perzina Perzinahan. Apa kata Allah? Kecuali akan menyebar di tengah-tengah mereka wabah penyakit. Dan akan menyebar di tengah-tengah mereka krisis. Krisis itu bukan hanya sebab. Zahirnya adalah kenaikan BBM. Bukan. Di Arab itu juga tinggi harga BBM. Tetapi orang aman-aman saja. Di Saudi Arabia itu. Bukan hanya masalah kenaikan BBM. Tetapi sebabnya apa? Coba kita cek perkara lainnya. Perzinahan, pelacuran, merebak enggak di Indonesia ini? La ilaha illallah, di jalan raya nerogong itu, untuk melihat itu. Orang yang buka-buka warung remang-remang itu, ke mana irtinya, ke mana irwinya? La ilaha illallah. Bahkan musibahnya mbah, irti-irwinya itu yang mengambil pungli dari hasil-hasil perzinahan dan pelacuran itu. Nauzubillah. Ninta. Semua bekerja sama untuk menghidupkan, mengakomodir dosa dan maksiat. Illa Kecuali Allah akan merebahkan di tengah-tengah mereka wabah penyakit. Karena sebab perzina, perzinahan HIV, apalagi penyakit-penyakit itu, apalah namanya. Pernah terjadi di masa Rasulullah? Enggak pernah itu ada nama penyakit itu. Ya. Dan penyakit ini Bapak saya atau maksiat ini ada tiga pintunya. Perzinahan ini ada tiga pintu Pintunya Pertama pintunya adalah musik Baik Pintunya itu adalah mu, musik Kemudian kedua Pintunya itu adalah biduanita Penyanyi Kemudian ketiga Pintunya itu adalah khamar Pintu-pintu ini Ummul khaba'if Induk dari dosa atau maksiat Terjadinya perzinahan Terjadinya pembunuhan Terjadinya pelacuran berkutat di tiga induk dosa atau maksiat ini. Ya. Terjadinya di tiga induk dosa atau maksiat, maksiat ini. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan di dalam riwayat lain. Sayakunu fi akhir zaman qadfun wa khasfun wa maskhun. La ilaha illallah. Di akhir zaman akan banyak terjadi qadzaf. Qadzaf itu akan terjadi hujan batu hujan batu. Sayyid, hujan batu. Benar hujan batu. Antum harus yakin ini min alamati nubuwah. Ya syukur-syukur belum terjadi di kita ya. Ya siapa tahu nanti mungkin anak generasi kita yang dapat nanti. Naudzubillah min dzalik. Akan terjadi hujan batu, khulfun wa maskhun. Wa maskhun perubahan bentuk. Yang tadinya manusia menjadi binatang. Di riwayat disebutkan dari riwayat tafsir hadis Perubahan bentuk di situ adalah perubahan bentuk menjadi monyet. Sebagaimana orang Yahudi pernah dirubah bentuknya menjadi mo monyet. Makanya kata para ulama, ya bahwasanya monyet di sini ima maknawi, ima majazi, maknawi, eh, ima hakiki, ima majazi. Hakikinya benar mukanya akan dirubah seperti muka monyet, atau mungkin perilakunya perilaku seperti perilaku monyet. Kemudian yang ketiga apa? Masukon, Wakazfon, Kazfon, Walmasukon, ya. Kemudian yang ketiga kata Nabi Muhammad SAW. Penenggelaman bumi, tiga musibah. Dan itu akan terjadi di akhir zaman, dekat-dekat dari akhir zaman. Penenggelaman bumi, perubahan bentuk, hilangnya moralitas, terputusnya urat malu. Tidakkah kita lihat sekarang terputusnya urat malu? La ilaha illallah. Terbiasanya wanita-wanita berjoget, berdendang ria di atas panggung-panggung. Berlenggak-lenggok, persis seperti monyet. Monyet kan kalau kalau berlenggak-lenggok kembah, itu kan kelihatan kan? Oh, pantatnya kemana mana monyetnya enggak? Wa mata ya Rasulullah? Kapan itu terjadi wahai Rasulullah? Sahabat bertanya. Idza dhaharatil ma'azif itu terjadi apabila alat-alat musik sudah tersebar. Wal kainat biduan biduanita, penyanyi penyanyi, artis-artis. Makanya benar ya seseorang yang harusnya hijrah itu jangan hijrah cuman hijrah peci sama baju kuku. Yang tadinya mungkin ngeband mungkin metal pakai tato pakai baju ini, hijrahnya apa? Masih tetap aja ngejereng. Tapi bedanya apa? Pakai baju kuku sama peci putih. La ilaha illallah. Ini bukan hijrah ya akhi. Hijrah itu tinggalkan yang tadinya mungkin bermain musik setelahnya jadi hafiz Kur. Qur'an. Itu baru hijrah. Makanya ustad-ustad itu jangan jangan mencela-mencela ngajak orang hijrah. Oh enggak ustaz, kita belokin dulu ke sini ustaz, Biar dia senang dulu nanti ya. Bengkok nanti kalau dia stek di situ gimana? Siapa yang tanggung jawab? Ya kamu yang tanggung jawab. Ya. Alat musik. Jika zaharatil ma'azif wal qainat bidwanita wanita sudah tersebar. Ya karena memang bapak saya, ibu saya bahwa keartisan itu memang sudah menjadi budaya, memang dulu sebelum masa Rasulullah di diutus. Ya, diutus. Rasulullah sebelum diutus budaya Arab itu memang sudah ada, seperti misalkan ada artis penyanyi itu sudah ada. Makanya Rasulullah sallam itu beliau di dalam ada riwayat dinukil oleh Imam Ibnu Hajar Al Asqalani rahimahullah. Beliau, Rasulullah SAW, mengatakan, "Aku pernah berharap untuk melakukan sesuatu yang dilakukan oleh anak-anak muda di masa jahiliyah ya manusiawi lah, ya Nabi Muhammad, masa-masa muda mungkin pingin seperti anak-anak muda masa lalu suka nongkrong, begadang gitu ya. Nabi Muhammad dulu masa muda seperti itu, pingin, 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 nah, akhirnya beliau, karena beliau itu kebiasaannya mengembala kambing di atas bukit." "Saya ini disebutkan di dalam sejarah Nabi Muhammad SAW di dalam bab." Maksumun Nabi Bahwasanya Nabi Muhammad itu terjaga dia Beliau itu terjaga dari perbuatan-perbuatan yang mungkar Karena itu beliau disiapkan sebagai Nabi atau Rasul, gak boleh Nabi Rasul itu mabuk dulu lah jadi Nabi nanti Gimana kata orang, lo kemarin mabuk Kok jadi Nabi ya, gak boleh gitu Lo kemarin kalau gak salah dia main musik deh Kok jadi ustadz sekarang ya, ya itu tercela dia Jatuh martabatnya. Walaupun Rasulullah itu pernah kepingin beliau itu Akhirnya beliau bilang kepada teman yang teman beliau mengembala kambing. Nanti saya mau turun nanti malam. Jagakan saya punya kambing. Ya, absir ghanami. Lihatkan saya punya kambing, awasi saya punya kambingnya. Oh ya, enggak apa-apa. Kamu mau ke mana? Ya. uridu an asmura kama asmura rijal al-jahiliyah. Aku ingin bergadang sebagaimana orang-orang muda-muda jahiliyah itu bergadang. Pengin Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya benar, malam hari datang bapak saya, dia bilang kepada temannya, jagain saya punya kambing. Turunlah Nabi Muhammad ke bawah bukit. Dan di bawah bukit ada suara gemerincing-gemerincing nyanyian yang dialunkan. Rasulullah bertanya kepada tetangga-tetangga, ini acara apa? Acara nikahan. Siapa yang menikah? Oh si Quraisy sama si Lalu apa kata Nabi Muhammad SAW? Falahautu. Maka aku terbawa oleh alunan lagu-lagu itu. Ah, maka apa kata Nabi Muhammad? Faghalabat aini. Lalu tiba-tiba aku dikalahkan oleh mataku. Pingsan Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Baru mulai menikmati, dipingsankan oleh Allah. Antum ini aduh, ini tidur nih kita ini. Baru mulai menikmati, sudah tidur kita. Akhirnya Rasulullah SAW dicoba lagi keesokan harinya. Dibilang lagi sama temannya, besok malam aku mau turun lagi nih. Soalnya semalam aku tidur. Ya, Besok malam saya mau turun. Tayyib akhirnya turun lagi beliau. Falahau tu. Maka aku mendengar lagi alunan musik. Ya hatta gola aini sampai aku dikalahkan oleh mataku. Aku pingsan dan tidak aku bangun kecuali sudah matahari terbit. Dijaga oleh Allah dari apa? Dari alunan-alunan musik. Alunan-alunan nyanyian-nyanyian yang memang itu bukan menjadi bagian dari kenabian atau kerasul, kerasulah. Bukan arti memang tidak ada peradaban budaya itu. Budaya itu ada memang di masa Arab. Dan memang orang Arab itu biasa bapak saya nikahan satu hari, dua hari, tiga hari kayak orang Sunda sudah. Makanya kan orang Arab itu biasa suka nikah sama orang Sunda, karena adat budaya itu ketemu. Makanya para sahabat Nabi Muhammad SAW sudah mengetahui dari dari Nabi kita Nabi Muhammad. Makanya pernah ketika Aisyah radhiyallahu Anha ketika pada masa Id al Fitri antara Idul Fitri itu Idul Adha. Kemudian Rasulullah datang ke rumah ibunda kita Aisyah radhiyallahu taala an. Menjadi umum pengetahuan para sahabat Nabi bahwasanya musik itu memang dibatasi di tengah-tengah mereka kecuali duf atau rebah rebana. Kecuali duf atau rebah rebana dan itu pun tidak boleh digabuh kecuali pada kondisi tertentu. Idul Fitri, Idul Adha, kemudian di walimahan pernikahan pernikahan. Dan itu pun tidak boleh ditabuh oleh emak-emak. Ha? Ditabuh oleh siapa? Anak kecil perempuan yang belum balik. Dan itu bukan anak-anak yang privat musik. Bukan. Tetapi itu hanya spontanitas kebahagiaan di hari Idul Fitri, Idul Adha. Makanya Pak saya kalau malam hari dia takbiran. Itu enggak apa-apa anak-anak itu tabuh piring. Oh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu untuk apa? Rasa kebahagiaan, kebahagiaan. Tetapi itu pun umum di tengah-tengah para sahabat Nabi. Rasulullah datang ke rumah ibunda kita Aisyah. Kemudian ibunda kita Aisyah waktu itu kedatangan dua teman perempuannya anak kecil. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang anak dua kecil ini mengabuh bana sambil nyanyi-nyanyi gitu anak kecil itu. Akhirnya Rasulullah membalikkan badan beliau. Abu Bakar datang radhiyallahu taala an lalu beliau mengatakan di samping sisi Rasulullah patutkah ada suruling syaitan? Karena memang menjadi umum pengetahuan para sahabat bahwasanya musik itu adalah suruling syaitan. Melalaikan manusia dari apa? Membaca Al-Qur'an. Al-Quran. Maka demi Allah, seseorang yang ahli musik nyanyian tidak akan pernah terkumpul di dadanya itu Al-Quran Al-Karim. Begitu surya ya. Seorang hafiz Quran tidak boleh dia untuk menghafal lafad-lafad lagu atau nyanyian. Bagaimana sambil Qul huwallahu ahad jreng. Ya gini tidak bisa. Tidak ketemu. Ya. La ilaha illallah jreng. Ya tidak bisa. Sayyid itu enggak ketemu. Makanya kata Al-Imam Ibnul Al Qayyim, dua hal tidak akan pernah bertemu di hati seorang manusia. Musik kemudian Al-Qur'an Al-Karim. Makanya seseorang yang gandrung dengan musik pasti Qur'an itu pasti lari. Karena Qur'an itu sifatnya sangat pencemburu, tidak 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 ingin diduakan. Maka Abu Bakar mengatakan tidak boleh ada seruling syaitan di sisi Rasulullah. Maka Rasulullah mengatakan tidak, biarkan mereka karena hari hari raya. Makanya para ulama mengumpulkan teks-teks atau konteks-konteks hadis ini, maka alat musik itu ada yang dikecualikan, duf atau rebah, rebana karena tidak diangkiari oleh Rasulullah. Kemudian waktunya kapan? Hari raya peraya, perayaan. Bukan ditabuh setiap hari menjadi makanan lima kali sehari. Dikit-dikit nyanyi, dikit-dikit nyanyi, dikit -dikit. apalagi yang ikut privat nyanyi. Padahal privat tahfiz enggak pernah dia. La ilaha illallah. Nah, itu kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiga hal Wa mata dzalika ya Rasulullah kapan itu terjadi wahai Rasul idza zaharat al ma'azib apabila sudah apa muncul alat-alat musik wal qainat bidwanita wastuhillatil khamr dan dihalalkannya khamr kadang-kadang khamr dikasih label lain whisky ah whisky enak dengarnya ya iya enak dengarnya whisky padahal khamr memabukkan Nah itu tidak terjadi perzinahan di tengah-tengah umat kecuali menyebar taun atau wabah penyakit dan krisis. Kemudian apa kata Nabi Muhammad SAW terakhir ini ya? Walam yang kusul mikyal mizan dan mereka tidak mengurangi timbangan-timbangan dan takaran-takaran. Orang-orang yang berjualan di pasar ini mengurangi timbangan beras, kedelai, apa lagi daging. Ya pedagang biasa ini dagingnya bilang 5 kilo padahal 4 kilo, 4 4 kilo setengah padahal Oh, dia bilang 5 kilo kena aja katanya. Enggak, enggak boleh begitu. Walam yang qusul mikyal wal mizan dan tidak mereka mengurangi timbangan dan takaran illa ukhidhu bisinina wa shiddatil mauna. Kecuali Allah akan menyiksa mereka dengan apa? Dengan pacak klik yang berkepanjangan. Gagal panen, gagal padi, gagal gagal tembakau apalagi marak rokok sudah haram. Nah, alhamdulillah kalau gagal tembakau ya. Pacak klik yang berkepanjangan illa ukhidhu bisinin wa shiddatil maunah wa jawri sultan dan Allah akan menyiksa mereka dengan dipilihkan di tengah-tengah mereka pemimpin yang jahatnya akan memimpin mereka la ilaha makanya pemimpin yang zalim itu apa saya itu musibah bagaimana cara kita melawannya berdoa kepada Allah memperbaiki diri tayib lalu tidak dilawan takdir itu dengan cara-cara mungkar yang bisa mendatangkan kemungkaran berikut berikutnya. Kalau ingin menghilangkan bagian dari takdir yang sifatnya mungkin yang tidak kita sukai, bagaimana caranya? Berbenah diri, perbaiki diri, kemudian berdoa yang banyak kepada Allah, maka insya Allah dari komunitas-komunitas yang baik ini, maka pasti akan lahir orang pemimpin yang saleh yang akan memimpin. memimpin. Sekarang saya tanya, di Indonesia ini berapa persen bandingan orang baik sama orang buruk? Jauh. Orang buruk itu sudah pasti ya. 80% mungkin. <laughs> 20% mungkin orang baiknya Itu pun eh, dikerucutkan lagi sekian persen Jadi orang baik, gak akan bisa Makanya berbenah di diri di, di. Makanya cara Rasulullah SAW merubah Sebuah komunitas, itu beliau mulai Dari pergerakan dakwah Memperbaiki kondisi um Umat Illa bis sinina wa ma'una Kemudian terakhir, kata Nabi Muhammad SAW Walam dan mereka tidak menahan Zakat, zakat harta mereka. Ilah mana Allah keluar minas sama kecuali Allah akan menahan hujan turun darilah langit panas. Ya. Akan berkepanjangan. Musim kemarau yang berkepanjangan. Yang berkepanjangan itu karena akibat orang-orang yang menahan hartanya dari mengeluarkan zakatnya. Wallahu a'lam bissawab Ini faidah yang bisa kita sebutkan dari faidah-faidah yang dikandung dalam suratul Qasar yang disebut sebagai suratul muqabila dengan suratul maun maka semoga Allah Subhanahu wa taala memasukkan kita ke golongan orang-orang mukmin yang memiliki sifat khas empat karakter dari orang-orang mukmin dan semoga Allah menjauhkan kita dari empat sifat khas karakter orang-orang munafik dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita bersama-sama di garis atau di barisan orang-orang mukmin yang akan kelak berdiri di belakang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saya rasa ini mungkin kajian kita di malam hari ini

La. Guru kami Al-Ustaz Yazid Ibn Abdul Qadir Jawas Hafizahullah Itu salah ditafsir oleh sebagian murid-murid Beliau berbicara tentang itu Itu berbicara pada makam apa? Pada makam nasihat atau pada makam halal haram? Makam apa? Makam nasihat atau makam halal haram? Makam nasihat Memang terbaiknya itu Kalau kita ingin bantu orang Jangan suka menjaharkan Karena bisa jadi itu bab untuk menjatuhkan kehormatan orang lah, orang lain. Beliau tidak berbicara dari sisi halal ha, haram. Beliau tidak pernah mengatakan haram, tidak pernah. Saya bela guru saya tidak pernah mengatakan haram. Itu hanya dibawa oleh murid-murid yang tidak faham konteks dari pembicaraan beliau. Beliau hanya berbicara dari sisi afdaliyah. Nah ini yang kadang-kadang saya khawatir ya. Murid-murid yang menginterpretasi ucapan guru. Akhirnya apa? Guru kita mendapatkan label-label yang tidak benar. Baik dari kalangan orang umum. Banyak karena ketidakfahaman kita dari konteks pembicaraan pembicaraannya. Sayyid, alhamdulillah guru kami itu enggak pernah mengatakan sesat orang yang mengumpulkan dana donasi atau haram berdosa orang mengumpulkan dana. enggak pernah. Beliau hanya berbicara dari sisi afdhali afdhalia. Memang umumnya bagusnya yayasan apapun kalau bisa izin, kemudian Kalau misalkan ada infak atau apa, bisa didiagnosa infak itu, dipilah dan dipilih, kemudian kita antar secara pribadi, secara menyendi, menyendiri. Kalaupun untuk butuh buka donasi, dan itu bagus. Sebagian ulama menyebutkan bahwa saling tanggung menanggung beban antara satu muslim dengan satu muslim adalah merupakan perkara yang baik. Ya, tetapi tentu intinya minta i, minta izin, ya supaya nanti supaya mungkin saya kita khawatir dia malu mungkin dengan itu tanpa pemberita ini surprise Ustaz. Oh enggak jangan jangan jangan. Ya, antum izin dulu. Tajib, antum, antum izin dulu. Wallahu a'lam, itu saya fahami dari beberapa uh, pendapat guru-guru, guru-guru kami terkait masalah itu. Jadi mereka tidak berbicara pada makom halal ha, haram. Jadi mereka itu berbicara pada makom nasihat. Ya, karena karena memang demikian apa saya. Maaf maaf, sekarang itu dikit-dikit donasi, dikit-dikit donasi, dikit-dikit donasi. Dan yang dikhawatirkan hilangnya amanah untuk mengelola uang donasi, apalagi atas nama kan anak yatim loh. Sampai saya ketemu sama sebuah madrasah atau ma'ahat yang mengatasnamakan anak yatim. Padahal di ma'ahat itu enggak ada program anak yatim. La ilaha illallah. Dan itu dikhawatirkan oleh guru. Itu dikhawatirkan oleh us, oleh ustaz. Apalagi orang-orang mengemban dakwah sunnah. Ya? Makanya al-ustaz, satu guru kami juga, al-ustaz uh, Firanda, uh, hafizahullah, itu juga pernah mengingatkan kita sebagai pengelola-pengelola pendidikan. Ada ini sekarang pengelola pendidikan mengumpulkan donasi yang banyak, bangun sekolahan, bangun sekolahan yang tadinya berasal dari donasi, setelahnya diakuisisi oleh satu orang, diurus oleh keluarganya, akhirnya menjadi milik keluar. La ilaha illallah. Uang umat ya akhir. Tanggung jawab. Uang um, uang umat. Apalagi nanti orang masuk di situ mahalnya luar biasa. Padahal sekolah itu berdiri dengan biaya dona, Nah ini harus dibenahi dari para guru-guru, para ustadz. Nah itulah nasihat beliau. Jadi beliau pada makom nasi nasihat. Jangan sampai terjadi hal-hal yang kita tidak inginkan. Ya, makanya Syekh Muhammad Ibn Salih al Rahimahullah. Itu pernah beliau mengumpulkan donasi untuk para pelajar yang ada di al unaizah Di madrasah beliau. Kemudian pintu rusak. Beliau tidak menggunakan infak yang memang diniatkan dari awal oleh orang-orang menginfakkan hartanya untuk makan talibul ilm, tulapul ilm. Makanya beliau uh, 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 apa namanya? ambil dari uangnya sendiri untuk memperbaiki pin pintu. Karena orang itu tidak bersedekah untuk memperbaiki pintu kata beliau. La ilaha illallah. Ini saking waroknya ulama menjaga amanah. Ya kalau kita sekarang ada uang donasi, pakai dulu deh. Nanti kita sahur. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.